Kardom. Pini Vetdunchet a-channel along neli kevang lake asapso neli ketok tang mate neli ketok atang akitap isi hini ahirjir kehirponji aphansi nanglitum athengno pini la Vetdunchet a-channel along neli vanglo. Lapen non neli kehirponji akitap amen labangke neli la ason pu abang along abang pensi neli hirponpo. Lata neli ketokpon ahirjir akitap lo, Karbi pen, kadokave ta Karbi saide. To. Lapen nanglitum ta nam-iktha, ador kom hek, lake ador, ko-an pupo ho, 40 vet. 40 an vet. Nah, non aphrangsi neli kehirponji hirjir dak langponpo, pulosi kejumi nai mate keme nai, koson nangji kangsam nai hirjir non dak pen lang pen hirponpo. Lalo, nanglitum ta thopso apor si pi pen nang-arjuduntha. Lalo, non neli ahirjir amen lake hirji lake Oso Selet pu ahirjir amen. Oso Selet. Non akai atum, Karbi osomar atum kaselet ajoine kopi pi keklem kedamsi lahai. Lahai aputhak lo. Neli non so hirponpo. Dei, ante hirpon-ik nang, kodi tha. Oso Selet. So Karbi adet nang hache-etlo. Oso Selet. Alam thektheset kedam bang adet. Ahom kelang selet la Karbi adet. Ahom atum det, Karbi aphan det, kaike ardepdet. Non a-oso het soksang nangcho-et. Api po aphan vet, kaike cholangvet. Nang methang kaselet, apok ing-arlet. Apok ing-arlet bang ahom atum det, chelang thupet, itum Karbi adet aphan nangkepet, chipu thektheset, lasi o oso selet, do nang ning isivet lapen ingthir-et. Kaike klem nang ning isivet. A-channel amen ta Vetdunchet pulo, neli ahirjir kapajutjut ta chetchet pusi do-etlo. La-an chotlo ahirjir amen ke, kardom. Nanglitum jongsi, komatne jongsi ning hang abang do, mate neli kitap kenamji abang do pulote, non het chu het jong kangpupon online apps mate la Karbi Anglong pen isi a-apps do, hadak, apps amen lake AB Deal apps pu along ta neli kitap do, alangli Amarjit si laso apps abang alangli si ingpuponlo. Halabangso along neli kitap, neli ketok akitap ta dak do. Akitap amen lake isi abangke Ason pulo, lata dolo laso apps along, lapen isi abangke Atur pulo, labang neli ketokpon cheng akitap mate alo thul. Sop hirjir saide, lata hirjir, lata hirjir. Ako non aphrang ta keklang ponthuji aphansi angring abangke klangbomlo. Non aphrang abangke hirjir abang kalilo, non abangke tomo si paklang, tomo kitap si paklang ponpo. La-an chotlo, lapen laso kitap jongsi komatne nam abang ning hang abang doji pulote la neli non a-number pipo, la email la paklang ponpo, mo sun nangkan contact. Lapen laso channel along ta nanglitum masapso lang pen Vetdunchet ason thaksi, Vetdunchet ra subscribe dun-iktha. Channel amen lake Vetdunchet along subscribe mate like, comments ta pidun tame.